יעצט האלט מען די משנה, די נייע פרק, די פיפטע פרק, דף עיין ח עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש זיך sponsor רבי יורי יאקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע, רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב, און די בעל ברוך זכרונו לברכה, כבוד קדושת רבינו ר' שלמה בן רבינו בנציון עליו השלום. די משנה גייט רעדן די פלעצער, זמנים, פארשידענע בהמות וואו מ'גייט רעדן וועגן אותו ואת בנו, די איסור צו שעכטן א מאמע מיטן קינד צוזאמען, גראדע sound די פסוק רעדט אותו ואת בנו sound עס ווי די טאטע, מ'שוין זעהן מער דערפון אין די גמרא. so די איסור גייט אן סיי א בהמה ובתה, סיי א בהמה ובנה, סיי א בהמה ובתה אין די זעלבע טאג, תורה זאגט ושור או שה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, מ'לערנט עס ארויס פון די פסוק. זאגט די משנה, אותו ואת בנו נוהג בין בארץ בין בחוץ לארץ, סיי אין ארץ ישראל סיי אין חוץ לארץ, בפני הבית ושלא בפני הבית, סיי ווען די בית המקדש שטייט סיי ווען די בית המקדש שטייט נישט, די משנה דארף עס נישט לאזן הערן ווייל די פסוקים רעדט זיך דארטן צווישן די פרשה פון קרבנות, so קען זיין מ'וואלט געקענט זאגן אז אה די גאנצע איסור פון אותו ואת בנו איז נאר בשעת בזמן שבית המקדש קיים, לאזט מיך הערן ניין ס'גייט אן אפילו בזמן החורבן. בחולין ובמוקדשין סיי א private citizen וואס שעכטן פאר זיין סיום פון די ניין טעג, און סיי במוקדשין ווען ער ברענגט א קרבן. יעצט on top פון די איסור פון אותו ואת בנו וואס גייט אן סיי ביי חולין סיי ביי מקדשין, איז דא א איסור וואס גייט אן ביי חולין only, און ס'דא א איסור וואס גייט אן ביי קדשים only. די שחיטת חולין איז אסור צו שעכטן די עזרה פון די בית המקדש. שחיטת קדשים איז אסור צו טון חוץ פון די עזרה. די נפקא מינה איז, חולין ביי עזרה איז נישטא קיין חיוב כרת, קדשים ביי חוץ איז יא דא א חיוב כרת. יעצט איז אויך כדאי צו וויסן, ס'איז וויכטיג צו וויסן, אז מ'איז נישט חייב אויף די איסור קדשים בחוץ, נאר אויב אויב דו וואלסט עס גע'שחט'ן inside וואלט עס געווען א קרבן הגון. אויב for whatever reason וואלט דער קרבן נישט געווארן accepted אין די עזרה, איז שוין נישטא די איסור כרת כרת אלס שעכטן אינדרויסן. נאך א זאך, אויב האט מען גע'שחט'ן די מאמע, קומט אויס מיט די טאג קען מען שוין נישט שעכטן די קינד. קומט אויס די קינד איז basically מחוסר זמן, אזוי ווי מען קען נישט שעכטן א בהמה פאר די אכטע טאג, קען מען נישט שעכטן די טאג ווייל מען האט גע'שחט'ן די מאמע די טאג. so אפילו אויב עס איז געווען א קרבן, מען האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן אין די טאג, דער קינד העט ער נישט זיין חייב כרת. יעצט די ערשטע די משנה גייט דא צוברענגען 12 פעלער פון שעכטן די בהמה מיט די קינד אין די זעלבע טאג, טייל פון זיי איז דא צוויי איסורים טייל פון דעם ווייניגער. די ערשטע פיר פעלער פון די משנה רעדט זיך ווען ס'איז געווען די צוויי בהמות זענען געווען די זעלבע level, לאמיר זאגן ביידע חולין אדער ביידע קדשים, מען האט עס געשאכטן אויף די זעלבע פלאץ, לאמיר זאגן ביידע אין די עזרה אדער ביידע אינדרויסן פון די עזרה. כיצד? השוחט אותו ואת בנו, מען שעכט די מאמע מיטן קינד אין איין טאג, און נאכדעם מען שעכט די מאמע זונטאג לאמיר זאגן, די זעלבע טאג שעכט מען די קינד, סיי טאמער מען האט געשאכטן די זון ערשט, און נאכדעם געשאכטן די מאמע, נישט קיין חילוק וועלכע order ס'איז געווען, סיי טאמער איין מענטש האט געשאכטן ביידע, סיי טאמער צוויי אנדערע מענטשן, איינער שעכט די מאמע און איינער שעכט די קינד, איז די הלכה אזוי, חולין, טאמער ביידע זענען געווען חולין, בחוץ, ביידע זענען געווען אינדרויסן פון די עזרה, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זענען דאך חולין. איז שניהם כשרים, ביידע זענען מותר באכילה, no issue מיט די פלייש, והשני אבער דער וואס שעכט די צווייטע בהמה, סופג את הארבעים גייט באקומען מלקות, פארוואס? די איסור פון אותו ואת בנו, ער האט געשאכטן, דער ערשטע האט גארנישט געטון wrong, דער צווייטע האט געשאכטן די קינד די טאג וואס מען האט געשאכטן די מאמע, גייט ער באקומען מלקות. די צווייטע פאל, קדשים בחוץ, ביידע זענען געווען קדשים און מען האט געשאכטן ביידע אינדרויסן נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, הראשון די ערשטע חייב כרת אלץ קדשים, בחוץ, חוץ פון די עזרה, דער צווייטער איז נישט חייב אלס קדשים בחוץ, פארוואס? היות די בהמה איז נישט געווען ראוי צו שעכטן יענער טאג anyway, ווייל ס'איז פסול אלס אותו ואת בנו, אויב אזוי איז מען נישט חייב אלס קדשים בחוץ. ושניהם פסולים, ביידע בהמות גייען זיין פסול און אסור בהנאה אזוי ווי קדשים וואס מ'האט געשאכטן אינדרויסן, שחיטה חוץ איז אסור בהנאה, ושניהם סופגים את הארבעים, ביידע שוחטים גייען באקומען מלקות, די ערשטע גייט, די וואס האט געשאכטן איז אסור אלס שחיטת קדשים בחוץ, even though ס'דא א איסור כרת אויב מ'האט אים געווארנט וועגן מלקות וועט ער באקומען מלקות, און ס'איז יתכן אז ער וועט ווערן פטור מידי כרת, מ'זאגט נישט דא קם ליה בדרבה מיניה, דער צווייטער שוחט איז אסור אלץ אותו ואת בנו. יעצט דעם ענין לענין ביי אותו ואת בנו, רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט אז ער האט געהערט פון ר' משה מנחם קאצבערג, כ'ווייס נישט צו א משל צו א מעשה, but ס'איז א גוטע, עס ברענגט ארויס א גוטע point, אז אמאל איז ער געפארן אויף א train, און ער האט געזען א בחור שטייט און קוקט ארויס פון די פענסטער, קוקט קוקט זייער שטארק ארויס, ער האט נישט געקענט איינהאלטן, האט אים געפרעגט וואס גייט דא פאר, האט ער געזאגט אז א בחור א יתום מאב, שוין אסאך יאר וואס ער האט נישט געפארן מיט א אין א train, האט ער געזאגט מגודל העניות וואס איז געווען דארט אינדערהיים, האט אנגעכאפט די תאווה צו גנב'נען עפעס א טייערע זאך, פארשטייט זיך שלא בכוונה, ער האט עס נאר געוואלט טון איינמאל כידוע, אבער זעט אויס די שלימזלנות איז אים נאכגעלאפן, מען האט אים געכאפט ביי די מעשה. קיין געלט פאר א lawyer האט ער נישט געהאט, האט ער באקומען א public advocate, ווער איז א public advocate? דער וואס האט זיך נישט געמאכט צו זיין א lawyer אליינס, יא א שוואכע lawyer. זיין מאמע האט זיך מורא'דיג געשעמט, ס'איז געווען אין די צייטונגען, די גאנצע שטאט האט גערעדט איר קינד איז א גנב. און ער האט עס באמת נישט געוואלט, ער האט געטראכט מ'וועט אים זיכער נישט כאפן און עס גייט נאר זיין איין מאל, די גאנצע, די משפט האט אים מורא'דיג פארשעמט, למעשה ער האט באקומען 3 יאר תפיסה. דער איז יעצט ארויס פון jail און ער האט נישט קיין אהנונג אויב זיין מאמע וויל אים נאך accept ן as is אדער נישט, קען זיין זי וויל אים בכלל נישט טרעפן. איינציג קינד האט אים אזוי פארשעמט, אנצוקומען דארט די מאמע זאל אים אפזאגן איז ער נישט געווען גרייט, האט ער געשריבן א בריוו צו די מאמע און זאגט הער, ער קומט יעצט ארויס, טאמער ביסט אים גרייט מיך גרייט מקבל צו זיין, שטיי ביי די train station מיט א yellow שמאטע, וועל איך וויסן אז דו accept סט מיך אזוי ווי ס'איז. So even though ער האלט נאך פינף stations פאר זיין שטעטל, ער קען זיך שוין נישט איינהאלטן, ער חלש'ט, ער וויל שוין זען, אפשר וועט ער זען א yellow שמאטע. למעשה ער קומט אן צום שטאט דארטן, צו זיין דערפל, זעט ער נישט איין yellow שמאטע, נאר 10 yellow שמאטעס הענגען פון אלע זייטן, די מאמע טראגט א yellow שמאטע ארום די האלז, צו ווייזן ווי שטארק זי וויל אים צוריק האבן. רבי יצחק האט אויסגעפירט די feeling פון חלש'ן צו זען די זון מיט אלע עבירות, מיט אלע עוולות, פי כמה, טויזענטע מאל אזוי פיל ווי דער באשעפער חלש'ט פאר צוריק די קינד זאל צוריק קומען. אמאל קען א מענטש טראכטן שוין אויפגעבן אזויפיל עבירות, די עבירה, די עבירה, קען זיין דער אייבערשטער וויל מיך שוין נישט האבן, אבער ס'איז זיכער נישט אזוי, דער אייבערשטער זיצט און ווארט, הלוואי, ווען גייסטו שוין צוריק קומען, ווען ער וואלט געהאט די ברירה, וואלט ער געמאכט, ער וואלט אויפגעהאנגען די גאנצע וועלט מיט yellow שמאטעס מען זאל זען ווי דער אייבערשטער וויל, נאר פארשטייט זיך מען וועט פארלירן די בחירה מיט דעם, that's not an option. אבער אונז זאגן מיר דריי מאל אין טאג, ברוך אתה ה' הרוצה בתשובה, דער באשעפער וואס וויל אונז זאל מען תשובה טון, און איינער וואס גלייבט נישט אין דעם, איז א ברכה לבטלה דריי מאל אין טאג, דער אייבערשטער ווארט און חלש'ט אונז זאל מען שוין צוריק קומען. זאגט די משנה ווייטער, טאמער ביידע זענען געווען חולין און ביידע זענען געשאכטען געווארן בפנים חולין בעזרה, ס'איז נישט ריכטיג, שניהם פסולין ווייל זיי זענען אסור בהנאה אלס חולין בעזרה, והשני דער וואס שעכט די צווייטע סופג את הארבעים אלס אותו ואת בנו, נישט קיין נישט קיין מלקות וועגן חולין בעזרה ווייל ס'איז נאר א עשה אויף דעם באקומט מען נישט קיין מלקות. טאמער ביידע זענען געווען קדשים און בפנים ביידע זענען געווען אינעווייניג, הראשון כשר ופטור, די ערשטע בהמה איז א רעגולער קרבן, ער האט גארנישט געטון wrong, ער האט גארנישט עובר געווען, ער האט געשאכטן אויפן ריכטיגן פלאץ, נישט געווען קיין איסור מיט וואס ער האט געטון, והשני, די צווייטע, סופג את הארבעים באקומט מלקות אלס אותו ואת בנו, ופסול די בהמה גייט זיין פסול, היות ס'איז געווען אסור צו שעכטן יענער טאג אלס אותו ואת בנו ווערט עס פסול אלס מחוסר זמן. די נעקסטע פיר פאלער רעדן זיך ווען איינער פון די בהמות, סיי די בהמה מיטן קינד וואס מ'האט געשאכטן איין טאג איז חולין, און איינער פון זיי איז געווען קדשים, און ביידע זענען געשאכטן געווארן די זעלבע פלאץ, אדער אין די עזרה, אדער ביידע אינדרויסן פון די עזרה. So די ערשטע איז געווען חולין, די צווייטע איז געווען קדשים, און ביידע זענען געווען בחוץ אינדרויסן. הראשון כשר ופטור, די ערשטע בהמה פון חולין איז געווען כשר, מען האט עס געשאכטן, האט גארנישט געטון wrong, האט גארנישט געטון קיין איסור. והשני סופג את הארבעים אלס אותו ואת בנו ופסול, די בהמה גייט זיין פסול. טאמער איז געווען די ערשטע געווען קדשים און די צווייטע איז געווען חולין און ביידע זענען געווען בחוץ, בחוץ הראש, ביידע זענען געווען בחוץ, הראשון חייב כרת אלס שחיטת קדשים אינדרויסן, און פסול די בהמה איז פסול אלס שחיטת חוץ, והשני כשר די צווייטע בהמה איז כשר מען מעג עס עסן, און שניהם סופגין את הארבעים. די ערשטע גייט באקומען מלקות אלס קדשים אינדרויסן פון די עזרה, די צווייטע גייט באקומען מלקות אלס אותו ואת בנו. טאמער ס'איז געווען חולין, די ערשטע איז געווען חולין, די צווייטע איז געווען וקדשים, ביידע זענען געשאכטן געווארן בפנים, שניהם פסולין זענען ביידע פסול, די ערשטע אלס חולין שנשחטו בעזרה, די צווייטע אלס א קרבן וואס איז מחוסר זמן, ס'איז נאך נישט געווען ראוי צו שעכטן יענע טאג וועגן די איסור פון אותו ואת בנו, והשני, די צווייטע שוחט, סופג את הארבעים אלס די איסור פון אותו ואת בנו, די ערשטע באקומט נישט קיין מלקות ווייל ס'איז געווען חולין בעזרה, חולין בעזרה איז נאר א עשה, אויף דעם באקומט מען נישט קיין מלקות. טאמער די ערשטע געווען קדשים די צווייטע געווען חולין און ביידע זענען געשאכטן געווארן בפנים, הראשון כשר ופטור, די ערשטע בהמה וועט זיין כשר, דער וואס שעכט עס איז פטור אינגאנצן ווייל ס'איז דאך נישט געווען קיין שום איסור מיט וואס ער האט געטון, גארנישט געטון wrong, והשני סופג את הארבעים וועגן אותו ואת בנו ופסול, ס'איז פסול אזוי ווי חולין שנשחטו בעזרה. טאמער ביידע זענען געווען חולין, די ערשטע געווען בחוץ און די צווייטע געווען ובפנים, הראשון כשר ופטור ווייל די ערשטע בהמה האט ער געשאכטן ריכטיג, ער האט גארנישט געטון wrong, ער האט נישט געטון קיין איסור, ס'איז דאך געווען בחוץ, ס'איז געווען חולין, והשני סופג את הארבעים אלץ אותו ואת בנו ופסול, ס'איז פסול אזוי ווי חולין שנשחטו בעזרה. טאמער ביידע זענען געווען קדשים און די ערשטע געווען בחוץ ובפנים די צווייטע געווען אינעווייניג, הראשון חייב כרת אלץ קדשים בחוץ, ושניהם סופגין את הארבעים, די ערשטע באקומט מלקות אלץ קדשים בחוץ, די צווייטע באקומט מלקות אלץ אותו ואת בנו, ושניהם פסולין, די ערשטע איז פסול אלץ שחיטת חוץ, די צווייטע איז פסול ווייל ס'איז געווען מחוסר זמן, ס'איז געווען פאר די צייט ווייל ס'איז געווען די זעלבע טאג ווי די מאמע. חולין בפנים, טאמער ביידע זענען געווען חולין, די ערשטע איז געווען אינעווייניג ובחוץ, די צווייטע איז געווען אינדרויסן, הראשון פסול ופטור, די ערשטע בהמה איז פסול ווייל ס'איז חולין בעזרה, אבער דער וואס שעכט עס איז פטור פון מלקות ווייל חולין בעזרה איז נאר א עשה, אויף דעם איז נישטא קיין מלקות, והשני סופג את הארבעים, די צווייטע באקומט מלקות אלץ אותו ואת בנו וכשר אבער באכילה איז עס מותר. טאמער ביידע זענען געווען קדשים, די ערשטע געווען בפנים און די צווייטע געווען בחוץ, בחוץ, הראשון כשר ופטור, די ערשטע בהמה איז כשר, דער וואס שעכט עס איז פסול, ער איז פטור פון anything ווייל ער האט גארנישט געטון קיין שום איסור, והשני סופג את הארבעים אלס אותו ואת בנו, אלס קדשים בחוץ נישט, היות ס'נישט געווען ראוי מקריב צו זיין יענע טאג, ס'איז געווען מחוסר זמן אלס אותו ואת בנו, אויב אזוי איז מען נישט חייב אויף שחיטתו בחוץ און ס'פסול, די קרבן וועט זיין פסול. פארוואס? ווייל ס'איז געשאכטן ריכטיג, און even though ס'איז אסור, ס'איז אסור בהנאה אזוי ווי די דין פון שחוטי חוץ. וואס איז די מקור אז די איסור פון אותו ואת בנו גייט אן סיי ביי חולין און סיי ביי קדשים? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לאותו ואת בנו שנוהג במוקדשין אז ס'גייט אן אפילו ביי קדשים? תלמוד לומר שטייט אין פסוק שור או כשב או עז כי יולד, ומיום השמיני והלאה ירצה לו קרבן אשה לה'. וכתיב בתריה, די נעקסטע פסוק שטייט גלייך נאכדעם, ושור או אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. היות די תורה האט געשריבן נאנט די איסור פון אותו ואת בנו גלייך לעבן די קרבן, לימד על אותו ואת בנו שנוהג במוקדשין, לערנט מען ארויס אז די איסור גייט אן אפילו ביי קדשים. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז נאר ביי קדשים, ביי מוקדשין אין, ביי קדשים טאקע איז דא די איסור פון אותו ואת בנו, בחולין לא, ביי חולין זאל נישט זיין די איסור פון אותו ואת בנו, זאגט די גמרא היות עס שטייט שור ושה אנהייב פון די פסוק, הפסיק הענין, די פסוק איז אונז מגלה אז די פסוק פון אותו ואת בנו גייט נישט דווקא נאר אויף די פסוק פון פריער, ווייל טאמער ס'וואלט געווען אויף די פריערדיגע פסוק וואלט מען נישט געדארפט נאכמאל שרייבן די ווערטער שור או שה, ס'וואלט געקענט שטיין אותו ואת בנו זאל מען נישט שעכטן די זעלבע טאג, היות מען שרייבט אראפ שור או כשב או עז נאכדעם וואס ס'שטייט שוין די פריערדיגע פסוק שור ושה, ממילא לערנט מען ארויס אז ס'האט נישט קיין גאנצע שייכות צו די פריערדיגע פסוק, נאר ער רעדט וועגן סתם א שור ושה. שור ושה פון חולין. פרעגט די גמרא אויב אזוי ואימא בחולין אין במוקדשין לא, קען זיין דווקא ביי חולין איז דא די איסור פון אותו ואת בנו נישט ביי קדשים האסטו א גילוי א פסוק אז ס'איז נישט connected מיט פריער. נאר שטייט אנהייב פון די פסוק אותו ואת בנו ושור מיט א ו' וואס איז מחבר ו' מוסיף על ענין ראשון די ו' connect די פריערדיגע ענין אז די ענין איז יא connected צו די פריערדיגע זאך די ו' פון ושור פון אנהייב פון די פסוק איז מרמז אז די איסור גייט אן אויף די אויף לגבי קדשים וואס מ'האט גערעדט ביי די פריערדיגע פסוק, so די עצם זאך שטייט שור ושה אנהייב פון די פסוק, ס'איז נישטא די איסור פון אותו ואת בנו special פאר קדשים, אבער די שרייבן שור ושור מיט א ו' המחבר אז ס'גייט אויך אן ביי קדשים, קומט אויס די איסור גייט אן סיי ביי חולין סיי ביי מוקדשים, קומט אויס מיט דעם וואס די תורה האט געשריבן נאכאמאל שור ושה האט די תורה געוויזן די following פרשה רעדט נישט דווקא וועגן קדשים, נאר ס'איז א נייע התחלה וואס רעדט אויכעט וועגן חולין, אבער היות מ'האט געשריבן ושור מיט א ו' המחבר, האט די תורה מגלה געווען אז ס'גייט אויך אויף קדשים, אזוי ווי די פרשה פון פריער רעדט זיך ביי קדשים, קומט אויס אותו ואת בנו bottom line גייט אן סיי ביי חולין סיי ביי קדשים. אבער היות ס'דא א דרשה וואס לערנט אונז אז לגבי קדשים אויף די איסור פון אותו ואת בנו פון די ו' ושור ושה, פרעגט די גמרא אויב אזוי ומה קדשים כלאים לא, אזוי ווי ביי קדשים איז נישטא קיין בהמות כלאים זענען נישט qualified פאר קדשים, די פסוק זאגט שור או כשב או עז ירצה לקרבן אשה לה', דווקא שור או כשב או עז וואס זענען גאנצע שור, גאנצע עז, זענען qualified פאר א קרבן, אבער טאמער ס'איז געמישט פון צוויי מינים עט עס נישט ארבעטן, איז נישט accepted, אף אותו ואת בנו כלאים לא, קען זיין די איסור פון שעכטן א מאמע מיטן קינד איז דווקא טאמער ס'איז א solid אותו ואת בנו נישט געמישט פון צוויי מינים. אלמה תניא, פארוואס האבן זיי געלערנט אין א ברייתא אותו ואת בנו נוהג בכלאים ובכוי גייט אן סיי ביי כלאים סיי ביי כוי. ועוד, ס'דא נאך אין די ברייתא לערנט אונז אז אותו ואת בנו גייט אן ביי כלאים, שה כתיב שטייט דארטן ביי די איסור שור ושור או שה, און ממילא ואמר רבא, רבא האט געזאגט עין ח' עמוד א', עמוד ב', זה שה כשבים ושה עזים, בנה אב האט אונז געלערנט אויף איבעראל אז כל מקום שנאמר שה, וואו ס'שטייט די ווארט שה, אינו אלא להוציא את הכלאים קומט ער ממעט צו זיין כלאים, די פסוק זאגט דארטן זאת הבהמה אשר תאכלו, שור שה כשבים ושה עזים, היות די תורה האט איבערגעשריבן נאכאמאל שה שה נאכאמאל ביי עזים, לערנט מען שה כשבים, ס'וואלט געקענט שטיין שה כשבים ועזים, דרשנ'ט רבא אז ער מיינט אונז צו זאגן דווקא די שה פון כשבים exclusively כשבים, די שה פון עזים exclusively א שה, טאמער אבער פון כלאים איז נישטא גייט נישט אן די הלכה. אויב אזוי היות מ'האט שוין געשריבן אותו ואת בנו שטייט די ווארט שה, ווייסטו אז די דין פון כלאים גייט שוין נישט אן דארטן, אמר קרא אויף דעם שטייט אין פסוק אותו ואת בנו שטייט די ווארט או. ושור או שה, ס'איז א איבריגע או, לרבות את הכלאים אז כלאים איז יא included אין די איסור. פרעגט מרא קענסט נישט נוצן די או פאר דעם, האי או מיבעי ליה לחלק, איך דארף עס פאר א separate פסוק צו זאגן אז ס'דא צוויי אופנים פון די איסור, נישט דווקא טאמער מ'האט גע'שחט'ן ביידע, דסלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען ווען נישט די ווארט או אדשחט שור ובנו, שה ובנו לא מיחייב, די גאנצע איסור פון אותו ואת בנו, אויב דו שעכסט א total פון פיר בהמות, סיי א שור מיט זיין קינד, סיי א שה מיט די קינד, קא משמע לן קומט די או און זאגט ניין, either or ביסטו שוין חייב, זאגט ער ניין, ווייל לחלק מבנו נפקא, היות ס'שטייט אותו ואת בנו, די בנו שטייט אין א לשון יחיד, ווייס איך שוין מחלק צו זיין אז איינער פון זיי ביסטו שוין חייב, אויב אזוי איז די או איבריג, גיי איך מרבה זיין כלאים. On that note, thank you for listening and have a wonderful Shabbos. צו האלטן די גמרא דף ע"ח עמוד ב', ואכתי מיבעי ליה לכדתניא. Almost אפאר שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor, ידידינו הנגיד רבי אידל עקשטיין, לעילוי נשמת זיין עלטסטע זיידע, יהודה בן ציון עקשטיין, היינט יארצייט, לעילוי נשמת. קומט זיין יום הולדת, קומט זיין זיידעס. לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן יום ברבי יעקב עליו השלום. Okay, אונז האבן די גמרא געזוכט א מקור אז די איסור פון אותו ואת בנו זאל אנגיין אפילו ביי כלאים, אפילו ביי א געמישטע breed איז נאך אלץ דא א איסור פון שעכטן די מאמע מיט די קינדער. So מען האט גענוצט די ווארט או מרבה צו זיין כלאים, שור או שה. די גמרא האט געפרעגט פארוואס זאל מען נישט זאגן אז מען דארף עס האבן לגופיה לחלק אז מען דארף נישט האבן אלע פיר בהמות אותו ואת בנו פון שור און שה אז כדי ס'זאל זיין א איסור זאל זיין אלע פיר. די גמרא האט געזאגט אז די ווארט בנו ווייזט שוין צו א לשון יחיד, מען איז עובר מיט צוויי בהמות אליינס, ס'פעלט נישט אויס ס'זאל זיין אלע פיר בהמות מען זאל עובר זיין. פרעגט די גמרא ואכתי מיבעי ליה איך דארף נאך אלץ האבן די או לכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא. אילו נימא שור ושה ובנו, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען די ווארט או, הייתי אומר וואלט איך געזאגט עד שישחוט שור ושה ובנו, די total פון דריי בהמות, שור, שה ובנו און די קינד פון איינע פון די בהמות. תלמוד לומר שטייט אין פסוק שור או שה, אותו ואת בנו, איז חייב אויף א שור און זיין קינד, אויף די שה און זיין קינד. מאי לאו מאו נפקא ליה לכאורה לערנט מען עס ארויס פון די ווארט או, דאס הייסט, די ברייתא וויל זאגן, ווען ס'וואלט געשטאנען שור ושה, ס'וואלט נישט געשטאנען שור או שה, לכאורה וואלט איך שוין געוואוסט אז מ'איז נישט חייב אויף ביידע. אויב אזוי איז די ווארט או שוין מער נישט איבעריג מרבה צו זיין כלאים, אויב דו דארפסט עס שוין האבן אז מ'איז חייב אפילו ביי צוויי קרבנות אליינס, נישט פאר דריי, האסטו נישט די או מרבה צו זיין די כלאים. זאגט די גמרא לא, מ'לערנט עס ארויס מאותו, די ברייתא זאגט ווען ס'וואלט געשטאנען שור ובנו, ס'וואלט נישט נישט געשטאנען שור אותו ואת בנו, וואלט איך געזאגט די איסור איז צו שעכטן צוויי בהמות די שור און שה, plus די איינע פון די קינדער, א קינד פון איינע פון זיי. די ווארט אותו זאגט מיך ניין ס'איז נישט אזוי, איך לערן ארויס אז די איסור איז אפילו ווען מ'שעכט א בהמה מיט איר קינד, די או איז available, אויב אזוי וועל איך מרבה זיין כלאים. זאגט די גמרא הניחא לרבנן, וואס מ'דינגט זיך אויף חנניה, מ'וועט באלד זען אביסל ווייטער ווער דער חנניה, לגבי אותו ואת בנו, דמייתרא להו אותו, די ווארט איז אותו איז איבריג און ממילא איז עס available פאר א דרשה. אבער אלא לחנניה דלא מייתרא ליה אותו, ער האט נישט די אותו available, לחלק מנא ליה, וויאזוי גייסטו וויסן אויב מ'איז חייב אויף א שור מיט זיין קינד, אדער אויף א שה מיט זיין קינד, אפילו נישט ווען ס'איז דא דריי, אפילו נאר ביי צוויי, היות די או דארפסטו האבן מרבה צו זיין כלאים, וויאזוי ווייסטו ביסט חייב ביי each one מיט זיין קינד? זאגט די גמרא לויט חנניה לחלק לא צריך קרא, דארף מען נישט האבן די פסוק מחלק צו זיין א special או וואס זאל זאגן separate, ווייל די פסוק זאגט שור ושה מיינט עס either וויאזוי דו ווילסט קענסט זיין חייב שוין אפילו נאר שעכטן די צוויי, דסבר לה כרבי יונתן ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יונתן אז אפילו ווען ס'שטייט נישט די ווארט או איז כאילו ס'וואלט געשטאנען או, ווען ס'שטייט אפילו מיט א ו' החיבור שור ושה מיינט עס שוין איינע פון די צוויי ס'דארף נישט זיין ביידע, די exception to the rule וועט זיין ווי ס'שטייט יחדיו, דעמאלס זאגט די פסוק בפירוש ס'דארף זיין ביידע אבער otherwise אפילו ס'שטייט נישט די ווארט או מיינט עס איינע פון זיי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק איש אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת, היות ס'שטייט אביו ואמו connected מיט א ו', אין לי אלא אביו ואמו, אויב ער געשאכט אויב ער געשאלטן ביידע סיי די טאטע סיי פשוט פשט אין פסוק, איש אשר יקלל את אביו ואת אמו, דעמאלס איז ער חייב. אביו שלא אמו, די טאטע אליינס, ואמו שלא אביו, אז ער געשאלטן די מאמע אליינס, מנין וויאזוי ווייסט ער מ'איז שוין חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אביו ואמו קילל. So די פסוק הייבט אן די קללה נאנט צו די ווארט אביו, און צום סוף האט די תורה געשריבן די מאמע נאנט צו די ווארט קללה. So אביו קילל, אמו קילל, נישט קיין חילוק וועלכע, אפילו נאר איינער פון זיי איז ער שוין חייב, דברי רבי יאשיה. רבי יונתן אומר, רבי יונתן זאגט, איבעראל ווי עס שטייט אין די תורה צוויי זאכן און ס'איז connected מיט א ו', משמע שניהם כאחד, למשל דער וואס שעכט די טאטע מיט די מאמע צוזאמען, אי משמע אחד בפני עצמו, למשל ווען ער האט נאר געשאלטן די מאמע אדער נאר געשאלטן די טאטע, די ו' החיבור גייט זיין basically כאילו ס'וואלט געשטאנען די ווארט או, חוץ עד שיפרוט לך הכתוב יחדיו, ווען די תורה שרייבט ארויס יחדיו דעמאלס מיינט עס דווקא ביידע, אזוי ווי די פסוק זאגט לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, דעמאלס ווייסטו די פראבלעם איז נאר ווען ביידע גייען זיין צוזאמען. אויב אזוי גיי איך זאגן חנניה האלט אזוי ווי רבי יונתן און ממילא דארף איך שוין נישט האבן קיין איבריגע פסוק פון אותו ואת בנו מחלק צו זיין ביז חייב אויף each one ווייל ס'שטייט שור ושה די ו' החיבור איז אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען אין די או ווייס איך שוין אז מ'איז each א set א טאטע מיט א זון א מאמע מיט א זון איז מען שוין חייב אויב אזוי איז די או איבריג מרבה צו זיין כלאים קומט אויס לויט יעדע איינער די ווארט או איבריג איך בין מרבה פון דעם כלאים אז ס'גייט אן אותו ואת בנו אפילו ביי כלאים. Okay, מ'האט דערמאנט ר' חנניה מיט די רבנן, מאי חנניה און מאי רבנן? תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אותו ואת בנו נוהג בנקבות, עס גייט אן ביי נקבות, in other words די מאמע מיט איר קינד, whether א זון צו א טאכטער, נישט קיין נפקא מינה, מען טאר נישט שעכטן די מאמע מיט איר קינד, ואינו נוהג בזכרים, א טאטע קען מען שעכטן צוזאמען מיט די קינד, צוזאמען מיט זיין טאכטער, צוזאמען מיט א זון. פארוואס? ווייל פשוט פשט אין פסוק גיימיר זען רעדט זיך וועגן א טאכטער. חנניה אומר, בין בזכרים און בין בנקבות, איז אותו ואת בנו גייט אן סיי ביי די מאמע מיטן קינד, סיי מיטן טאטע ביים קינד. מאי טעמא דרבנן אז ס'גייט אן נאר ביי נקבות? דתניא יכול יהא אותו ואת בנו נוהג בין בזכרים ובין בנקבות. פשוט פשט אין פסוק אותו ואת בנו לכאורה רעדט מען זכרים נישט קיין נקבות, אותו ער, ובנו און זיין זון. יעצט even though די לשון הקרא שטייט בלשון זכר, אותו ואת בנו אזוי כך היא דרכה של תורה בפשטות רעדט מען וועגן רעדט מען וועגן בלשון זכר אבער ס'גייט מיינען דווקא א נקבה. so ודין לכאורה קען איך זאגן אז איך עס ארויסנעמען פון א בנין אב, ווייל חיוב כאן ביי די שעכטן די בהמה און די זון האט די תורה געזאגט מען איז חייב, וחיוב באם על בנים ביי די מצוה פון שילוח הקן איז אויך די איסור פון אוועקשיקן די מאמע ווען די איז אויף די קינדער, כ'מיין מ'דארף אוועקשיקן די מאמע ביי די קינדער, היות אונז זעהן מיר צוויי איסורים ביי בעלי חיים מיט קינדער, גיי איך ארויסנעמען איינס פון צווייטן. מה כשחיוב באם על בנים איז בנקבות ולא בזכרים, די פסוק זאגט בפירוש והאם רובצת איז לא תקח האם על הבנים. די תורה האט נאר מחייב געווען ביי די מאמע מיט די קינדער נישט ביי די טאטע מיט די קינדער, גראדע ווייסט מען נישט על פי פשטות וועלכע די זכר וועלכע די נקבה ביי פיידע ווייל אין תמות וזכרות בעופות, אבער מען קען ס'דא סימנים וואס מען קען זען, די פליישיגע אויג איז שווער צו באמערקן, ס'דא אנדערע סימנים, אויב אזוי אף כשחיוב כאן ביים שעכטן די מאמע מיט די די מאמע מיט די קינד, בנקבות ולא בזכרים, לערנט די חכמים דווקא די מאמע מיטן קינד נישט די טאטע מיטן קינד. זאגט די גמרא לא. so מ'קען נישט ארויסלערנען דאס פון די אותו ואת בנו פון די קולא פון נעמען די אם על בנים, ווייל אם אמרת באם על בנים שכן לא עשו בה מזומן כשאינו מזומן, די דין פון שילוח הקן איז נאר אויב מ'האט עס געטראפן אויף א הפקר'דיגע פלאץ, נישט אויף א private property, נישט טאמער מ'האט עס צוגעגרייט דארטן צו טרעפן. מ'לערנט ארויס פון די פסוק כי יקרא, ס'וועט זיך טרעפן, נישט אז ס'איז געווען צוגעגרייט. תאמר, אויב אזוי זאג באותו ואת בנו שעשו בו מזומן כשאינו מזומן, ס'נישט קיין נפקא מינה טאמער ס'איז צוגעגרייט אויף private property אדער נישט, ביי אותו ואת בנו איז פונקט אזוי אין private property ווי אין public property, so אויב אזוי זעהן מיר די תורה האט מחמיר געווען ביי אותו ואת בנו מער ווי די אם על הבנים, קען זיין לגבי די מינים פון זכרות און נקבות האט די תורה אויך מחמיר געווען, און איך קען נישט ארויסלערנען פון א בנין אב אז די קולא וואס שטייט ביי אם על הבנים אז ס'איז דווקא ביי די מאמע זאל אויך גיין ביי אותו ואת בנו. now רוב עולם מיין איך איז זיך טועה, מ'מיינט אז מ'טרעפט אויף א air condition קען מען מאכן שילוח הקן, מ'איז עס מפקיר retroactively. ס'דא וואס זאגן די אז די ריכטיגע וועג איז אז טאמער האסטו א הוה מיט די ווילסט מקיים זיין די מצוה, זיי מפקיר די property פארדעם פאר ס'הייבט אן בויען די nest, דאמאלס קענסטו עס אנרופן כי יקרא הקן ציפות אויף א הפקר'דיגע פלאץ, טאמער ס'אויף דיין פלאץ איז שוין סאך שווערער, טאמער ס'אויף דיין רשות קען מען שוין נישט מקיים זיין, ס'הייסט מזומן, און אפילו עס איז מפקיר זיין נאכדעם איז דא א שמועס אין די פוסקים טאמער מ'קען עס טון טאמער ס'וועט ארבעטן אדער נישט. ס'איז איינער דערציילט אז בבחריתו האט ער געטראפן א nest אויף זיין air conditioner, און האט אנגערופן רב ביק פון בארא פארק זאל זיין געזונט, די מעזשביזשער רב, האט אים אנגעהויבן פרעגן טאמער קען מען מקיים זיין שילוח הקן, טאמער ווי אזוי עס מקיים צו זיין, זאגט דער בחור גיי צוריק צו די גמרא, basically דאס איז א אפשר קען זיין מען קען מקיים זיין, די גמרא קענסטו זיכער מקיים זיין, גיי אהין, ווייל בכלל די עצם מצוה פון שילוח הקן, ווען מען וויל נעמען די אייער אדער די אפרוחים, איז נישט די כוונה נישט געווען, די official מצוה איז נישט געווען מען זאל עס אריינלייגן אין די זילבער שאנק און אריינלייגן אין lucite, that's not the way וויאזוי מען איז מקיים, מען גייט נעמען צו עסן די איי, צו מען גייט נעמען די אייער, די chickens, צו hatch ען ס'זאל עפעס ווערן דערפון. די וואך ביי די, איך מיין היינט נאכט ביי רבי סטעפאנסקי, האט ער געהאט דארטן א איי, ער האט עס אפגעקאכט, און ער פרעגט איינער דארט ווילסט עס עסן? זאגט ער sure, no problem, ער האט גענומען א איי פון א dove, א hard boiled dove איי, און עס געגעסן. דאס איז די ריכטיגע וועג פון שילוח הקן, אז מען עסט עס, נישט אז מען זאל סתם סתם אוועקלייגן. די גמרא זאגט אין ירושלמי אין מסכת חגיגה, ברענגט א מעשה אז רבי אבהו איז געווען אין כוזרי, און ער האט געשיקט זיין זון רבי חנינא זאל גיין לערנען דארטן תורה אין טבריה. האט ער באקומען א message א גריס אז זיין רבי חנינא זיין זון איז גומל חסד דארטן אין טבריה, ער איז busy באגראבן טויטע, האט ער אים געשיקט א איגרת, האט אים געשיקט א בריוו מיט א שיינע מליצה, המבלי אין קברים בכוזריה שלחתיך בטבריה, צו ווייל ס'נישט דא קיין, דו זוכסט צו באגראבן מענטשן קענסטו עס טון דא, דארפסט נישט פארן אין ישיבה דאס צו טון, קענסט זיין חברה קדישא דא אויך. האט ער צוגעלייגט אז מ'האט שוין נמנו וגמרו בעליית בית ערים אין די שטאט לוד, אז תלמוד קודם למעשה. בקיצור. זעץ דיך לערנען און פערטיג, ביסט געפארן אין ישיבה לערנען זעץ דיך לערנען, so די גמרא ענדיגט דארטן צו, obviously איז דאס איז נאר ווען ס'דא אנדערע מענטשן וואס קענען דאס טון, טאמער ס'נישטא ווער ס'זאל באגראבן איז obviously א גרויסע גרויסע מצוה. די באבובער רב זאל זיין געזונט האט דערציילט אז די מכה בפטיש ווען מ'האט גומר געווען די שידוך ווען זיין טאטע ר' זכרונו לברכה האט גומר געווען די שידוך מיט ר' בנציון בלום די לאנדאנער דיין איז ער געווען א ער איז נישט געווען קיין רביש קינד נישט געווען קיין major יחסן א חשובע משפחה אלץ פיין און וואויל אבער ער איז נישט געווען ער האט געדארפט עפעס א push צו גומר צו זיין די שידוך וואס איז געווען די push? האט ער געזאגט אז ער איז געזעצן ערב שבת פאר אפאר שעה פארן זמן איז ער געזעצן אין בית מדרש געזעצן און געהארעוועט פרייטאג נאכמיטאג, און איינער איז אריינגעקומען און געבעטן מען דארף האבן א מנין משלים צו זיין א קדיש אויפן בית החיים, און ער האט צוגעמאכט די גמרא און געגאנגען. און דער רב זכרונו לברכה איז מורא'דיג נתפעל געווארן אז על אף זיין גרויסע התמדה ער האט אויסגענוצט יעדע מינוט אבער אמאל דארף מען טון פארקערט אמאל דארף מען ארויסגיין פון די box טון עפעס אנדערש נישט וואס איז געווען on schedule און נישט ווי מען האט געטראכט אז ס'איז די ריכטיגע זאך, איינער דארף א טובה זאל מען טון. מיט די צייט איז אמאל אריין א תלמיד איז אריין צו די חוזה פון לובלין מיט א רשימה פון הנהגות און קבלות וואס ער האט זיך מקבל געווען וויאזוי צו טון און ער האט געוואלט דער רבי זאל מסכים זיין זאל אים געבן זיין הסכמה האט ער זיך אדורכגעגאנגען די גאנצע ליסט און ער האט צוגעשריבן ולפעמים להיפך. ס'איז פון דעם געווארן א מליצה די לפעמים להיפך אז ס'איז זייער חשוב ס'איז אלץ פיין און וואויל אבער אמאל דארף מען וויסן ס'מוז נישט זיין דווקא אזוי ס'מוז נישט זיין פונקטליך אזוי מ'דארף האבן די ברייטקייט צו וויסן ווען יא און ווען נישט. ס'איז דא א famous ווארט פון חוזה פון לובלין לא תעשון כן לה' אלקיך, מען טוט לא תעשון כן, ס'מוז נישט זיין פונקט אזוי, ס'מוז נישט זיין דווקא אזוי, אמאל איז דא זאכן וואס דארף זיך בייגן, ווען מענטשן ווערן פאר'כישופ'ט אין זייער routine, אין א זאך וואס מ'טוט שוין 6 יאר, 7 יאר, מ'קען עס נישט, דאס קען זיך נישט רוקן, אמאל איז דא א צייט מ'דארף זיך יא קענען רוקן, לא תעשון כן לה' אלקיך. okay, so די גמרא ברענגט א ברייתא וואס לערנט אונז אז אותו ואת בנו גייט נישט אן ביי זכרים און נקבות, אז דער פסוק לערנט אונז אז ס'גייט נישט אן ביי ביידע. so על כל פנים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, דער אותו איז א לשון יחיד, איז משמע איינער פון די צוויי, איך ווייס נאך נישט וועלכע, אחד, אדער זכר אדער נקבה ולא בשניים. יעצט מאחר שחילק הכתוב, די תורה האט געמאכט א חילוק צווישן זכרים און נקבות, מיינט אז ס'גייט נישט אן ביי ביידע. זכיתי לדון קען איך יעצט מאכן א דרש א בנין אב פון לקיחת אם על הבנים פאר אותו ואת בנו אז ס'גייט אן ביי נקבות און נישט ביי זכרים און איך וועל זאגן אז חיוב כאן ביי שעכטן בהמה ובנה וחיוב באם על בנים יא צוויי איסורים מה כשחיוב באם על בנים בנקבות ולא בזכרים רעדט מען דווקא ווען אוועקנעמען די מאמע פון די קינדער נישט אוועקנעמען די טאטע פון די קינדער אף כשחיוב כאן ביי שעכטן די טאטע מיט די מאמע מיטן קינד איז דווקא בנקבות ולא בזכרים. דווקא סגייט אן ביי די מאמע און נישט ביי די, נישט ביי די, דווקא ביי נקבות נישט ביי זכרים. די מאמע און נישט די, נישט די טאטע. יעצט קען מען נישט אפפרעגן מכח וואס מ'האט געזאגט אז די פסוק איז מחמיר אותו ואת בנו מער ווי אם על בנים לגבי מזומן, ווייל די עצם קולא אז אותו ואת בנו גייט נישט אן נאר ביי איין מין נאר ביי זכרים אדער נקבות, ווייס איך שוין פון די פסוק און איך דארף עס נישט ארויסלערנען פון ארויס פון לקיחת אם על הבנים. so איך לערן נישט ארויס פון א בנין אב פון לקיחת אם על הבנים נאר וועלכע מין ס'גייט אן, ס'איז נישט קיין קולא ס'איז נישט קיין חומרא, ווייל די איסור גייט אן ביי נקבות נישט ביי זכרים איז נישט קיין קולא מער ווי ביי זכרים און נישט ביי נקבות, ס'האט נישט צו טון מיט קיין קולא. יעצט ובנפשך לומר, טאמער וועסטו וועלן עפעס פרעגן, וועסטו עס אפפרעגן, מ'וועט באלד זען אין גמרא וואס האט מען געקענט פרעגן, האב איך א צווייטע מקור, די פסוק זאגט בנו, אותו ואת בנו, מי שבנו כרוך אחריו, דער וואס די קינד איז מער connected צו, זי שלעפט זיך מיט. צו וועם שלעפט מען זיך מיט? יצא זכר, דער טאטע איז בכלל נישט involved, שאין בנו כרוך אחריו, ווען די בער גייט מיט די cubs איז usually די מאמע, וועם לויפן די קאטשקעס נאך? די מאמע, די טאטע קען זיי געווענליך נישט וויסן אפילו ווער ס'איז, אויב אזוי גיי איך זאגן אז ס'מיינט די טאטע, די מאמע נישט די טאטע. מאי נפשך לומר, וואס האסטו געקענט פרעגן? וועלכע קשיא וואלט מען געקענט פרעגן? וכי תימא אותו ואת בנו, אותו זכר משמע, פשוט פשט, אותו ואת בנו sound אזוי ווי א לשון זכר. נאכדעם יעצט ווייסט מען שוין אז נאר איינער פון זיי, אדער די טאטע אדער די מאמע. קען זיין ס'מיינט מער די טאטע ווייל סוף כל סוף די לשון הפסוק איז א לשון זכר, אויף דעם הרי אומר בנו, איך דרש'ן מי שבנו כרוך אחריו יצא זכר שאין בנו כרוך אחריו מיינט עס זיכער די נקבה. so ס'איז געווארן קלאר די מקור פאר די שיטת חכמים אז מ'לערנט עס ארויס אותו ואת בנו איז דווקא בשיטת נקבות אין די קינדער נישט בשיטת זכרים אין די קינדער. יעצט זאגט די גמרא וואס איז די מקור צו חנניה וואס האלט ס'גייט אן ביי ביידע, ולחנניה גיי איך זאגן כתיב אותו דמשמע זכר. וכתיב בנו מי שבנו כרוך אחריו. אויב אזוי דמשמע נקבה, האסטו א לימוד אהין א לימוד אהער, א לימוד פאר זכר א לימוד פאר נקבה, הלכך נוהג בין בזכרים בין בנקבות, סגייט אן ביי ביידע, ביי ביידע איז דא די איסור פון אותו ואת בנו לויט חנניה, אז מ'דאנקט רבי יורי עקשטיין פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מ'שוין גיין ווייטער.